Lo que un bebé le pide a su madre. Mitãra'y ojeruréva isýpe. Original facilitado por la licenciada Luz Torres. Ohai guaraníme David Galeano Olivera. Mamá, cuídame del coronavirus. Che sy, cheñangarekóke coronavirus-gui. No permitas que me den besos, aníke eheja che retũ hikuái. No permitas que toquen mis manitas, ya que con frecuencia las llevo a mi boca. Aníke reheja opoko hikuái che póre, py'ỹi amoingégui che jurúpe. Pídele a las personas que se laven las manos para estar conmigo. También hazlo tú antes y después de cambiar mis pañales y antes de amamantarme. Ejerure opavavépe tojohéi porã ipo oĩ hag̃ua chendive. Avei nde ejepohéi porã emoĩ mboyve ha emoĩ rire chéve che ao ha chemokambu mboyve. Limpia mis juguetes, emopotĩ porãke umi che ñembosarairã. No me lleves a lugares con aglomeración de personas, aníke che reraha umi tenda hetahápe tapichakuéra. Recuerda que mi cuerpo aún no tiene las mismas defensas que el tuyo. Soy tu hijo, soy tu responsabilidad. Cuídame. Nemandu'áke che ne'ĩra chembareteha ndéicha, chéngo ne memby. Cherecharamóke, eñangarekóke cherehe.